Zdaj treba ventilo namazati, da ne zaribajo. Te matica se odšraufa. Zdaj ventil ven. To je posebna sorta tudi za čiščenje. Da samo obriše. Zdaj, če je bolj flekaste, se z vlažno coto malo pogostetu. To je to, pa gre spat. Dobro jutro. Hvala lepa, da ste zrihtali plac, tako. Samo zdaj, da eno vam zaiti, to malo še jedno. Katea. Ja sam kje. Dobro jutro, gospod predsednik Peter. Ja, dobro jutro. Ja, zdravo Jože, si prišel? Ja, tu je fajn. Še enkrat lep pozdrav vsem godbenicam in godbenikom.
vsem partnericam, mislim, da imamo tudi enega pa dva partnerja ali pa bodoče partnere. Želim seveda, da bi se prijetno počutili in veliko ste trenirali in upam, da bo tudi seveda vsi kup želimo, da bi bil primerni tudi temu rezultat. Drugo pa bi se zahvalil tudi našemu kamermanu, gospodu Moriju, da bo tudi obeležil ta naše dogajanje. Nadalje pa našim sodelavcem, ki trenutno jih pa ni tu, gospodu Izaku, Habermanu in Likre, ki bodo nam pomagali. Seveda popoldne, ko končamo s tem tekmovanjem, grem še do gospodu Dravčbacherju po 3. uri in da se tam prijetno še imamo in tako prijetno zaključimo tudi večer in današnji dan. Kaj se pa tiče vremena, smo urgirali po gospodu Trontlno, rekel do povdne ne moram, ampak popoldne bo pa pravil nekaj zrihte, da bo ga lepše. Lep pozdrav. Velika spodbuda. Zdaj, ena zadeva je, poglejte, predvidevamo, da bo odpadla ta parada zaradi vremena. Jaz bi predlagal sledeče, ko pridemo v Ormož, da se čim prej oblečemo v uniforme, tisti, ki pač še nismo izpopolnjeni, ker ne vemo, kako se bo to dogajalo. Možno je, da bodo tiste 3 skladbe, ki so na programu odigrane v dvorani pred začetkom tekmovanja. Zdaj, not mi nimamo razen Slovencev. Boste se postavili tam nekje, pa če boste lahko za koga pogledali, ali pa tudi ne, špilamo ali pa ne. Glavnem, ena zadeva je tolkala, vi pa morate biti prisotna in se boste postavili, lepo tako vas bo jo tam našlihtali. Na vrsti smo 4, tam imeli en prostor, jaz vas prosim, da se držimo skupaj, da se ne zgubimo, da se ne išemo. Ko dobimo bloke za malico, ne hodimo prej na malico, ampak pol po odigranju. Zato, ker možno je kečap pade kam. Predsednik me je opozoril, da bomo čez uro nekaj ostali eni kavi, pol ga pa šibamo dalje. Hvala lepa. Pravkar smo dobili eno sporočilo, podpisano ni, ampak bomo vam prečitali. Čeprav vreme vam ne prija, dolga vožnja vas ubija, vendar boste veseli, ko na prireditveni prostor boste prispeli. Če pa prava bo sodba, bo zmagala perniška godba. Ta mesec smo pravkar dobili, zdaj pa upam, da se zavedamo mi tega, zberemo pogum, da ne bomo dali potem vzrok na neuspeh na sodnike, kajti danes našega boksera nimamo sebe, da bi z njimi obračunal. Hvala lepa. I just found out yesterday that winter goes too long. Every time I sit and look pictures of used cars, she turn on her radio and sit down in her chair and look at me across the room as if I wasn't there. Oh, my stars, my land's gone to Mars. Well, I wish she wouldn't leave me here alone. Oh, my stars, my land's gone to Mars. Well, I wonder if she'd bring me something home. Something somewhere, somehow took my Linda by the hand and secretly decoded our sacred wedding band. Oh, when the moon shines down upon our happy, humble home, where inner space gets tortured by some outer space unknown. And oh, my stars, my land is gone to Mars. Well, I wish she wouldn't leave me here alone. Oh, my stars, my land is gone to Mars. Well, I wonder if she'd bring me something home.
saucers except the ones up on the shelf. And if I ever seen one, I keep it to myself. For if there's life out there somewhere beyond life on earth, then Linda must have gone out there, got her money's worth. And oh, my star, my Linda's gone far. Well, I wish she wouldn't leave me here alone. And oh, my star, my Linda's gone tomorrow. Well, I wonder if she'll bring me something home. Yeah, I wonder if she'll bring me something home. I wish you love and happiness. I guess I wish you all the best. I wish you don't do like I do, and never fall in love with someone like you. 'Cause if you feel just like I did, you probably walk around the block like a little kid. But kids don't know, they can only guess how hard it is to wish you happiness. I guess that love is like a Christmas card. You decorate a tree, you throw it in the yard. It decays and dies, and the snowmen melt. Well, I once knew love, I knew how love felt. Yeah, I knew love, love knew me. And when I walked, love walked with me. And I got no hate, and I got no pride. Well, I got so much love that I cannot hide. Yeah, I got so much love that I cannot hide. Say you drive a Chevy, say you drive a Ford. You say you drive around the town till you just get bored. And then you change your mind for something else to do. And your heart gets bored with your mind and it changes you. Well, it's a doggone shame, and it's an awful mess. I wish you love, I wish you happiness. I wish you love, I wish you happiness. I guess I wish you all the best. Ne, ni mi, zelo 15. Cilj avtomat, že v avtomatu škal, tako se. Zavojt se ne sprej. Ti pogled, računate. Ljudje toliko, da smo prijezi. He's
just a small crowd, a bit too gun shy to have his heart touched without a breath. He looks at strangers as potential dangers, trying to stake his aimless love. Love has no mind, it can't spell unkind. It's never seen a heart shaped like a valentine. For if love knew him, they'd walk up to him and introduce him to a nameless love. I've been out walking, got a pillow talking, anyone has a time for me. There are some folks, they think that love chokes and ties and keeps them being free. Love has no mind, it can't spell unkind. It's never seen a heart shaped like a valentine. For if love knew you, it'd walk up to you and introduce you to a nameless love. Do you look at strangers as potential dangers, trying to steal your aimless love? Love has no mind, it can't spell unkind. It's never seen a heart shiver like a valentine. Oh, if love knew you, it'd walk up to you and introduce you to a nameless love. And introduce you to a nameless love. A smo s kime prišli? To nisi koš dal. Slavci, za moj... Ej, Slavci, ti si moj... Ni. Ona braća. No, nego ježe, kaj? Ja se opusti. Sandy! Sandy! Chi è Sandy? Chi è Capelli?
Komandno, potem žgati.
Kar začeli, ker bo dač. Pozdravljeni, spoštovani godbeniki iz vse Slovenije, ste tukaj, sicer pričakujemo še godbenike iz Buzenice, nekoliko zamujajo, glede na to, da pa nas že preganjajo dež, bomo kar začeli. Danes se je na Klemenčičevem trgu zbralo blizu 230 godbenikov, torej iz vse Slovenije, kot pravimo, Na 14. tekmovanju v Sloveniji v zabavnem programu za pokal Vinka Štrucla 2009 bo sodelovalo 6 godb. Društvo Vaška godba Buzenica, 30 godbenikov je tukaj, Pihalni orkester Središče ob Dravi, 35 godbenikov, Društvo Kmečka godba Pernice, 37 godbenikov, Kulturno društvo Pihalni orkester Marezige, 40 godbenikov, Pihalni orkester Ormož, naši domačini, torej 42 godbenikov in Pihalni orkester Zarja Šoštanj. Glede na to, da ravno kar prihaja godba iz Buzenice, bomo še nekaj trenutkov počakali. Torej posebna dobrodošlica velja še zamudnikom, društvo Vaška godba Buzenica. Samo pripravijo naj se še.
Pazi, vzamite vode, vsak eno vodo. Kaj pa je ta, Natalija? Kaj liježe eno vodo? Sve to tam. To je termometer.
Začetki delovanja kmečke godbe Pernice segajo v leto 1903. Takratna maloštevilna zasedba godbe je bila sestavljena iz vrst kmečkih fantov. Z manjšimi prekinitvami je godba delovala vse do leta 1970, ko so postavili nove temelje. Od takrat godba deluje neprekinjeno, menjavali so se godbeniki, predsedniki in dirigenti, ime godbe pa je ostalo enako, se pravi kmečka godba Pernice. Leta 2005 je na prvem državnem tekmovanju godb v korakanju v svoji skupini dosegla prav dober uspeh. Izdala je samostojno kaseto in zgoščenko, na kateri so koračnice, ki so jih igrali pred mnogimi leti. Danes godba šteje 40 godbenic in godbenikov, njen predsednik je Peter Krajnc, dirigent pa Sandi Pungartnik.
Kmečka godba Pernice prejme zlato plaketo. Kmečki godbi Pernice dirigira Sandi Pungartnik in tudi bo prejel zlato priznanje. Čestitke.